Ikot. Choke yan, ikot. Pound, ano, Jerry, pound mo siya, Jerry. Para alam niya. Pag nilipsin ko to, Relax. Kunin mo likod. Kunin mo likod. subukin mo, bes. Subukin mo. Back mount. Yan, pound mo. Pound. Pound. Malaki na, pound na yan. Half guard na yan eh, pound na yan. Tulak mo lang, tulak mo. Ay, nako. O, tulak mo. Elbows. Pound, robot, pound. Saan mo ito? Tatitle ko dito, VJ gets owned too. De, ano? Title, VJ gets owned too. Go. Go. May debut. Ha? Debut. Oh, puta, ganda nun ah. Tatling ko doon. Ha? Oh. Ah, oh. Ber, ano ba? Nang makawala eh. Ha? Oh, yun, puta, ano? Overhead punch siya, panuntukan. Go. Takina niyo, mamaya nagkamali. Wala. O, yan. Ha? Puta, yaw yan, puta. Yaw yan ah. Ano ah? Oh, puta, Superman punch. Superman overhead punch. Oh. Go. Yeah. Hoy, huli. Atay. Go. Bear, pound, bear, pound. Ayun na. Good, good, go. Kulang lang, kulang. Bear, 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 bear. Oh, dali. Mount, bear, mount. Pasok mo na loob. Lumakas yung babaw. Ayan, mount na. Mount, Dre, mount. Bear, tutok mo, bear, oh. Buwang mo na yan, oh. Pak. Eh, sa likod mo, bear, sa kawan, tirahin mo, kain ng ulo. Masahe. Hammer, hammer. Icho. Oh, yung talo, suka natin ng gigo na natin picture. Butay. Go. Tabaw. Dapat na naman. Go. Wala pa, diretso pa o ano pa lang, 1 minute pa. Akalulot. Mutla eh. Ha? Ako din ang mutla. Oh! Double leg! Oh! Revenge! Ganda nun, no? Sasabi siya ng kalaban mo sa basketball court, no wonder. No wonder. That's why. Kung yung paa niya yung ganyan, no? Ha? Crucifix? Mag-crucifix siya. Armbar. Sapakin mo mo yan, babas! Sapakin mo, babas! Pound mo! Nagay! Oh! 14 seconds pa. Makakasubas.